Boum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa djamalifu wa Komori, wambo Mnyezi Mungu ka ye djumwa leo mdjuha wa nono hanyu ntsi pia. Wa alaikum salam, Shaina Isa. Watukufu, comme d'habitude, leo troisième jour, ikao tsunikana miadi, sha raha redja kamdja mwa ze message zahatru, mna message mtiti, ndjukandza ndrongoze nusu ya wadzadze. Wa alaikum salam, mwana Makiki Maweni, boum. Ndo umba Mnyezi Mungu kaya mdjuha wa nono, nganyi wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Wa alaikum salam, mama Nadia, ma sœur. Wa alaikum salam, Ashata Mondoha. Wa alaikum salam, Mohamed Alia. Wa alaikum salam, Sima wa Herenami. Watukufu wa djamalifu, na mpartage message. Hauka ze sujets za leo, c'est des sujets très touchants. Ikao, ça fait vraiment mal au cœur. Hauka ya ndrongo hama nda zinu ngandjakao uzilinda. Hauka sujet ya pvili, ngandjakao ndeka ndrongo hama nda zinu zinu ngo zifanyisihao. Hauka ngaridjo kaya, ngapvo ma pédé, ngapvo ma lesbiennes, wao pia ngwao ngaridjuwao. Sha karidjadjuwa kaya mwanadamu udjuwa hende hata djitsuwe nguo, mahala nikao hamba ye mbaba. Wa alaikum salam, mama Naël. Watukufu wa djamalifu, raha redja harumwa ze sujets zahatru, ndo uhambia wadzadze hangu, haukaya ngapvo mdzadze hangu ikao usiku wa juzi, hanentsiza message, hakaunirongoza nayi comme quoi hanambia hadisi yahahe. Ye hadisi yahe iyo ndjayamba, hanambia sujet yahe. Ye sujet yahe iyo ndjairongoa. Na pvanu ze sujets ngizo zindji, mdru diwaza, mdru kadiwaza, hau mdru djuwa ke sujet inu, ntsuyamba hukaya kapvatsi uthibitifu wa kweli, ani, wakaubidi hau muswanifu wa kweli, wakaubidi uzambe. Wa alaikum salam, Asbogos, mon frère. Na mpartage message watukufu. Ye mdzadze uwo hani menace, handrongoza nayi, hari mimi utsunguwa, tsihi ana partialité. Welewa, na ye mdru yadjo shinda yandzaye, hanambie hadisi yahahe, ndjayamba. Tsambia mama, ngamdjo djandje nudjibu ukaya harumwa message, ndjahudjibu, ndjahufanya message, wakati kawe makalima wayamba, ndjadjibiwa, yantabisha mi mwana. Ye message yaho tsurongoa ya ukaya ntsina ufanya. Wa alaikum salam, Laila Ahmadi. Ntsina ufanya ye message yaho, raili ye message yaho ngiyo flou. Ngamridi nuhambie mama. Tsambe message yaho wanambia ye problème yaho, ne mwana haho, ne mdrumme wahe mwana haho. Ntsina udjuwa uyamba ba ngiyo flou. Ntsurambua wo muswanifu wahe hadisi uyo. Tsuuzisa masuala wakaubidi ya uya éclaircisse we mdzadze kudjashinda wanambia. Tsuhambia unike numéro yahe mwana haho uhara ya wanika. Merci beaucoup, ma sœur Sima Herinami. Yapvo leo bo mama, tsi mpaka undrongoze nayi bahari ndjambe sujet ya. Wakati waneleze mahadisi, tswambia mama ye hadisi iyo ngiyo flou. Ntsina udjuwa nindjie harumwa hadisi iyo, nindjie mdrumme wahe mwana haho, nimwadresse message, na pvo ye hadisi uyo kaitsi ouvert. Yapvo désolé, ntsoka udja nuhambie pvanu kaya ntsina uyamba. Wala ntsina uyirongoa. Hadisi ya. Hauka muhandza hadisi ilo na wo upvenufu, waloze ni shahidi, nipare, nidjuwe, sha kutsuhandza wanike numéro yahe mdrumme wahe mwana haho, kutsutsaha wanike numéro yahe mwana haho, sha ngwandzo unambe ndrongo bo mama, ntsozamba. Halafu ngondrongozo nayi, be hadisi yaho ndjayamba, na mi ntsina uparo yamba, pvwatsina katsi parisa umuswanifu, hunika ze numéro zo mbili, tsipara tsihakikisha, Eka ngapvo namna rahundra solution en privé, karidjahundra solution en privé, redja en public. Halafu désolé, ntsina udjuwa hurongoza nayi, sha le kalima ndjo hambia mimi Twiramu ntsina hambi hadisi yaho, haukaya ngiyo flou. Watukufu, nampartage direct, nyi wanadamu ikao msamdjia. Watukufu wa Jamalif, ndo mwambiani ya ukaya. Oui, il y a quelque chose, ma sœur Achata. Il y a quelque chose de louche. Ntsudjuwa imana mdzadze ya Sagira ndrongoza nayi na Nicolas, vrai dire, ye hadisi tsidiwaza ukazi wanambia hale, sha yo hadisi ilo flou, ya tsatsaya, mrarambwa ukaya mdzadze ngwandzo yamenye ndola yahe mwanahe, ni mdrumme wahe mwanahe, ngwandzo yazitiliye mtsanga, na mimi tsirambwa ukaya yeka izo kweli hadisi wanambia, nike maelezo zaidi, ne numéro yahe mwanaho, ne numéro yahe mdrumme wahe, niwapare. Mdzadze kadjanika, ngonye ntsuzo message unatake. Unideye, unrongoze nayi. Wallahi na Mnyezi Mungu mi tsi usamihi. Mi tsi usamihi, haukaya je suis pas, ndjadjo paro djo dja nrongowe mahadisi ntsona hata ushahidi. Wakati kao tsirambwa ka hadisi yo ngwandzo manise mdrumme wahe mwanaho ne mwanaho. Yapvo pvo natsuyamba. Tsi mpaka ufanye message vocal unide unrongoze nayi mda ukana baraka. Sha tsi usamihi. Hauka we mdzadze udjo shinda unza. Watukufu wa Jamalif, ngasi harumwa mswiba, rani djadja harumwa ze sujet. Hau ngamvumbwe ze sujet langu. Ye sujet ya mwando, ndo ukaya ngasina mwanamshe hatru, yakane mdrumme wahe. Yo Mayotte, wayenshi, wazaya wana, she mwanamshe uwo hakana mwanahe mhuu, mdru wa mara. Ikao, ye mwanahe uwo, mbabahe Mmaore. Ye mwanamme yalola mdzadze, wo Mngazidja, mdzadze Mngazidja. Ula mdzadze hadja hunu Farantsa, e mdrumme wahe kadjakana kartasi. Ula mdzadze hadja zahe hunu manga, hatsaha namna yarenge ula mdrumme wahe yadje. Harenge ye passeport, aye carte d'identité yahe mwanamme wahe ikao hazalwa harumwa entsi inu, hapveshe mdrumme wahe hula Mayotte, ili yadje. Ye carte d'identité ikiri, ula mdrumme hadja. Apvasa rizamba oho, ola mdrumme hamitsa ye mwana wahe mdru, ola mwana wa kabu ya mlela. Hamitsa apvasa rizambao. Ele baya ngilo da. Ye mwana ngi apvo nge mziro. Ola mbaba hadjulihani yakadja amitse mwana wa kabu, mdzadze haharaya, ye mdrumme yenda ya dénoncewa. Na we mwana ngena 17 ans. Ngaridjo hudja, rizidétailler, rizambe, rizilani, haukaya ye mwanamahe, ikao yazalwa harumwa entsi inu yakaupveha ye carte d'identité shimedji wahe yadje. Wo katsi tangwe mbidi nge prêt ya muwe mbaba ani pvalahe wahe. Ngwandzo da mdénoncer, sha ola mwana hamanipulewa, ya baye hanywa. Ola mdzadze, katsuandze mdrumme, ya dérangewa. Ye mdrumme nge yapvo, katsina tahaya, katsuona kazo ududusa, sha harantsi mdrumme ne mwana ngena grossesse. Ya Latwif. Ngaridjo hudja rizilani rambiye mdzadze woyi, ya uka we tsi mdrumme kaubidi umgate wala umwandze. Haukaya halala nawe, hazade nawe, ngawe na, nganyina wana pvwadzima, ye mwana wo yadja ya mmitsa, wo mwana ikao yede ya mlela, ngo mhontsi ye mwana wo yakane grossesse. Mbabahe wa nkabu yakede mdru, yakede, ani, ya hulola, yakede mbabahe mwana wo. Ngaridjo hudja rizilani haukaya karina upvanu ngo nafasi mada zinu zidorendesheha. Ngaridjo hudja djilancer mdzadze woyi message. Haukaya habaibwe mwanahe, mwanahe yatsirongowe yatsi accepter. Message ya pvili. Mwananyasi ulo iho Mayotte. Mmaore, yalola mwanamshe, Mndzuwani. Yaenshi de naye. Yazaya de naye. Ye mwanamshe Mndzuwani woyi, ngena mwanahe mwanamme. Namwishiye. Ngena mwanahe mwanamme. Imna mwanamme uwo, habali ya gaba gebeya ya kisara mbapvi. Haukaya, ye rythme, ye mdru mzade mna mwana. Haukaya hadjuha mna sara mbapvi. Sha mbaba hahe, Ye ndo renge mna mwana ola yo mtseya sha tsi mbabahe wa nkabu na mwishiye. Uwo mwanamme Mmaore. Baada ka mwanamme Mmaore yalola mwanamshe Mndzuwani, uho Mayotte. Wazaya. Sha ye mwanamshe Mmaore ola ngena mna mwanahe mwanamme ulo mna sarambavi, c'est-à-dire, ihama mdrumshe zambeha. Mbaba hado mrenga yo rumia. Ngurengo mdzadze, na pvala hazade na mdzadze, hasiya pvo harenge mna mwanahe mwanamme, hamrende mdrumshe. Ola mdzadze usiku yarambuwa yarongowa, hamwambia mdzadze uka ngamdjo huwa. Hamwambia mdrumshe wahe uka ngamdjo huwa. Ola mdzadze haba yapanda maha na maha, ye hanywa. Nge mharane mdrumme, hauka nge uono ke mdrumme nge capable wa umuwa. Apvasa rizamba ye mdrumme habaliya ola mwana, mwanamme wa nkabu wahe, hambaliya ngwa hunu Farantsa, wasa wandjia Marseille. Yo nde pvahanu mdzadze yakaubuwe hanywa, yambe ngamwambiyo Thuram. Namba Thuram ngamhusupplier. Utsivumbwe mdrumme hangu, e mdrumme hangu le dzina. Utsivumbwe mdji ho Mayotte. Ikao ndo lilo pvanu ngwadjo mdjuwa. Sababu mi tsi ndo vumbwa wangu. Hanike numéro yahe mdrumme wahe sho ngashipasi sho tsimpara, tsimpara, tsimpara katsudjusa. Numéro ya Maore. Ngaridjo hudja djerzilani. Haukaya wanadamu wanu kwatsudjo kaende dunia ya mwiso. Mdrumshe wazada we naye. Mlo na wana. Ye mwana mwanamme ulo yapvo yetsi waho. Sha humrenge humrende shahula ngo ulo. Ngorongo mwanamme hama ndawe mwana haho wadjo shinda umzaye. Finalement ngo wambo, ye mdrumshe uka ngodjo muwa pvo waka Mayotte. Eka habuwe hanywa. Ye mdrumshe ngudjo ngurambo ukaya ngawe capable wa umuwa. Ika obligé. Ola mdjomba, ola mdrumme wahe mwanamshe ola, yabale mwana ola wadje hunu Farantsa. Ngwao hunu waili. Ya Latwif. Même le sujet, ça commence à me faire mal la tête. Je te jure. Shitswa ngashi ndro sawa. Hauka c'est des sujets vraiment ndziro. Watukufu, randjadja harumwa ze sujets zahangu. Basi harumwa mswiba ukaya ola mna mwana ola, ikao ndo yatrawa, ritso umwona hata apvasa, hata apvasa karidja mwona, hata apvasa kadja parihaniha, hata apvasa wandru kwatsudjuwa mahalani ikao ndo yaliyo. Watukufu, nariombe ze dua. Haukaya mwana hama ndo yi, yaruha rangu e fomontsi, yatsodjulihana amba pvanu yaliyo. Hata apvasa ni vi ni konwi. Si wasaya ngasi wahara. Nariombe dua ya ukaya ye mwana woyi ngena mo mahalani ikao ndo yaliyo. Haukaya ngasi harumwa ntsi ndziro ridjuwa ukaya, wangapvo ufudjaru udjulwa harumwa ntsi inu, nana ngapvo wanadamu wahibwao, wenda utolwa ze organes. Ndo womba Mnyezi Mngu ukaya mwana woyi, insha Allah, heze baraka za Mngu na mtrume ngena muo. Haukaya mwana mtiti wa maha 13 ikao, utso udjuwa ye Marseille, yadja nyumeni Marseille nde na mdzadze wahe. Ye mwana woyi hata apvasa, rangu usiku rongowa ori babu hawo, ritso udjuwa hata mba suti yahe mwana woyi, ye daula ya Farantsa, watso upara ye famille, wawambia ukaya, ngarimtsahao, karitsumwona, ngasi harumwa recherche jusqu'à maintenant, karidja mparisa. Yapvo, ze ndrongoo kazitsi nyangu. Mwana tsi wa mdzima. Raha redja hundra namna yahe mna mwana woyi, wallahi karina uziya honesa le foto lahe, pvo Mnyezi Mngu yadjo djaaliya mna mwana woyi, yaonehe na muwe, insha Allah. Haukaya mwana mtiti wa maha 13. Ikao yaroha ye fomontsi, yamba ngondo ho ha mdzadze wahe. Rangu yapvo yatso uoneha. Rarongowa, rarongowa, ritsudjoka uparo djo lemewa ho zamba. Ikao hata apvasa, ritso udjuwa nge daho, ze roho ngizo nkara. Mimi Turamu ngami mhara. Haukaya eka mwana woyi handjiya ndani, laanla katsodjo roho ndani iho. Eka mwana woyi harengwa ni mndru mkomori hatsodjo riyamba pvia one ukaya wenga djatimizi maha. Ne mwana hata apvasa, ohao kwatsudjuwa. Ohao kwatsudjuwa mba habari. Ye polisi ya Farantsa kwadjambiya ohao mba habari tsoka yontsi. Kwadja wambia ukaya watsaha, kwadja mparisa uka ngari aminio ya ukaya ye daula ya Farantsa, yeka ndo handza watsahe mwana wadjo mparisa. Haukaya hunu ze kamera ngizo. Ze ndzia zontsi pia za utsaha ngizo. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Weyi motro mtiti 13 ans, weyi mna mwana mtiti. Mwana ma El Hak, s'il vous plaît. Mwanadamu narentsi ho fikiri mbi. Haukaya wo udziro hatru si wa Komori si hwandza ufikiri nayi. Si hwandza udhwani nayi. Mlungu ono mna mwana wa 13 ans ikao katsudjuwa ye Marseille yodje. Kadjaheya na téléphone. Katsina téléphone. Ketsubidi mdru ya dhwani ze mbi za uka ye mwana uwo hadungu mdrumme. Non. Neka hadungu mdrumme, yapvo mdrumme uwo hali hitima. Haukaya ngudjo fa shipvani. Weyi mna mwana mtiti. Weyi mna mwana mtiti. Yo roho mbi. Naridjadidishe ze dua. Naridjadidishe ze dua bo watukufu. Naridjadidishe ze dua bo watukufu. Mnyezi Mngu nadjaaliye mna mwana wo mahala nikao ndo yaliyo yapvenuhe. Mnyezi Mngu adjaaliye uka hauka mwana tsi wa mdzima. Ze taabu zilo na mdzadze haho mahala nikao ndo yaliyo katsundra ruku ya siuha. Yo ikao bidi mdzadze mdru wa djina, hau mdru wa djina ressentir ya ukaya leo ndo yi maudu ntsundayi. E maudu nde wando. Yo nde mana ridjo omba ze dua watukufu. Nariombe ze dua. Ho handza ha Mnyezi Mngu Jabbar. Yadjaaliye mwana woyi yapvenuhe. Eka itsoka woyi muhindi hamrenge. Eka itsoka gadwa nde yamrenga. Wandje mwaro wa imani hata mwana woyi yaonehe, insha Allah. Heze baraka za Mngu na mtrume. Eka itsoka mkomori, natowe mwana woyi mahala nikao ndo yandjia. Yeka harengwa ni dhiibu, ika ramba dhiibu, mwandru ikao ma fantôme. Mnyezi Mngu adjaaliye mwana woyi yaonehe ho handza ha Rabbal Alamin. Yo nde mana raka upvira mbapvi yo rimwambiani ukaya mwana woyi raka djaone. Woyi mwana mtiti wa âge de 13 ans. Ngo hundro wandru wamba ukaya wo tsi mwana mtiti. Ça fait vraiment mal. Ça fait mal. Ye woyi katsina téléphone. Ohau kwadjamula téléphone. Katsina téléphone. Mwana ma El Hak, s'il vous plaît, arrête de dire n'importe quoi. Sinon ngamdjo hu bloquer. Haukaya kutsundeya, kutsulongwa na isha ntsutsa hamrado amba yo tsi motro mtiti. Na mletse batani ya hanyu. Haukaya mwanadamu djo amba yo tsi motro mtiti. Uwo mwanadamu ikao ye pédophile. S'il vous plaît. Woyi mwana mtiti. Woyi mwana mtiti. S'il vous plaît, oui. Mwana maha 13 wo tsi mdrumshe. Ye mdrumshe kahende hata kweli habalighi ankili, ohau wamnika mdrumme. Narentsi, s'il vous plaît. Nguza udutu wandru zitswa za hura, ba nganyina wanasho hanyu. Nganyina wanasho hanyu. Mnatsoni mwana ulo na maha 13 hamba wo tsi mwana mtiti. Woyi katsuoneha. Mdru ulo na 18 à 19 ans yo udjo ubaibulu ya ankili ha mahaba. Mdru ulo na 20 ans udjo ubaibulu ya ankili ha mahaba. Mdru ulo na maha 30 udjo umenyo ankili ni mdrumme haduwa ze famille. Mdru ulo na maha 35 udjo umenyo ankili haduwa ze famille. Ngeri djira be mwana mtiti wa maha 13. Uwo mdru ngudjo shinda mbaibu hata yalawo hao yambale nde zahe. Mdiwa zaka nganyi wanawashe wendji yapvo mlo na hata 40 ans. Mlo na hata 35. Mlo na hata maha 40. Hata maha 50. Ni wandru wa mahanyu wa ushinda wambaibu ni za ankili. Mdiwazo wa mzani. Wandru wa mahanyu wa ushinda mbale ni za ankili. Mdiwaza ze famille zahanyu. Ngera be mwana mtiti ulo na 13 ans. Ngera be mwana mtiti ulo na 13 ans. Ya Latwif. Ngamdiwazanyu wanawashe mnudungao yapvo kamrudjuwa udunge fikira he mdrumme. Ye mdrumme wahambia rangu leo ka ngonandzo diwaza mdzadze haho. Na wendji udjuwa udiwazo wazaya. Ngamdiwazanyu wanashe hangu nyi mwatimizi âge hata mlo na wana. Ukaya mdrumme ya udjuwa hambia ukaya utsipve mdzadze haho mba hindru. Na mrudjuwa ukaka pva mdzadze haho mba hindru. Hasibabu ngwandzo mdrumme haho udiwaza mdzadze haho. Ngera be mna mwana mtiti wa âge de 13 ans. We mdru wa umenyo ankili ha haraka. Ya tlawe dira, ya dunge mdru ya msubi yende zahe. Na rombe ze dua Mnyezi Mngu adjaaliye mna mwana woyi yaonehe. Mnyezi Mngu adjaaliye mna mwana wo mahala ni yaliyo yalawe. Yeka harengwa ni mdru mwanadamu uwo yariye Mnyezi Mngu yatowe mna mwana woyi le plus vite possible. Bo bwa menga bwa peli djahon. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Ntsourenge. Watukufu. Kuna uheya bwa Medi. Watukufu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu arengeze ze roho. Pvwatsidje mwanamme hasubutu ya commenter amba wo motro ulo mndru mduhazi. Watukufu wa Jamalifu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mwanama El Haq, continue ndo ambe dunia ichange. Ye dunia ichange de ma part wandru ngwatsungo ulana woliana ze mbumbu. Ye dunia ichange hunu manga bo mwanama El Haq, Farantsa, ngapvo wandru wadjihantsi, wahiba wanadamu wendao renga ze organe, be wanadamu ngwaona besoin ze organe. Yapvo leo ukana mwana haudjo kika ngona mwana mwana mshe. Ria Mnyezi Mungu kalima mandilo, parce que pvanu mndru kadji mwana yo change sandayi. Mndru kadji mwana yo baibulwa sandayi. Hatsi directeur ba mdjofanya. Ba ngudjo he. Bahi mndru nana tse batani. Watukufu. Narombe ze dua bo wanashe hangu, bo wadzadze hangu, bo mabani hangu. Eza hundre mwana woyi, katsudjuwa mahala nikao ndo yaliyo, eza mwando ndo omba Mnyezi Mungu kange mnono, mndru nda yadjo djoka, ewa hangu ntsundayi. Ewa hangu ntsundayi. Mnyezi Mungu naripveneshe arisha ho wanadamu, walio na ze fikira mbi, wa pensé fikira mbi, olio yahamba ukaya, insha Allah, Mnyezi Mungu nambenuwe, reka habaibulwa ni mwanamme, haukaya yeka bo mwanama El Haq, mwana wa 13 ans. Haroha hadungu mwanamme, yo tsi foti yahe. Ngamrudi nimwambiye. Yeka mwana yatsutimizi âge. Haroha hadungu mwanamme, yo tsi foti yahe mwana ola. Yapvo pvuyo ngamwandzo nihambiye wole wewe. Mwana ulona, mndru ulona yatimizi maha yo baibulwa ya nkili. Ni mwanamme, ngera be mwana mtiti, yo foti yahe. Yo tsi foti yahe. Mndru weza ka mndru mduhazi, mndru mduhazi yo udjuwa menyo ya nkili, ni mndru mme. Ngera be mwana mtiti. Yeka haroha, yo tsi foti yahe, ntsumlaumu. Yeke mwana wo haroha dungu mwanamme. Ye foti yahe mwanamme yamrenga. Yatso udjuwa ka we mwana mtiti. Ndo zaka ngaruona wanawashe wendji. Ngaridjo wanawashe wendji. Wala weze famiyi zahao, na watimizi âge. Watso utundu wadzadze hao. Wabaibulwa ze ankili. Wamanipulwa ze esprit. Ngedjo be mwana mtiti wa âge de 13 ans. Mwana udjo ula udahoni hadungu mwanamme, wendja djo mlaumu hukaya wo katsupvendza nge mtiti, hamenyewe ya nkili, hababaisiwa. Mnyezi Mungu naripvone shari, yo kalonga udjo ulawa mwana mtiti wa 13 ans yalawo hao yadunge mwanamme, ukabwe mwanamme nde ridjo mlaumu, hauka wo nde yambaibu ya nkili, yamenye esprit. Ngono watimizi âge, wamenywa ze ankili, ngedjo be mwana tsutimizi âge. Kamkana tumwado kama sérieux. N'importe quoi, ni wanadamu wala hitima. Pvanu mwana mtiti ulona âge yamenywa ya nkili. No pasa mna mwana ulona 13 ans mituramu. Tsi hatsi tsi mhadaya. Katsuona, katsuishiya. C'est faute à elle ou faute à moi ? Faute yangu mimi ndo mndru mduhazi, na baibwe motro la tana ndzao. Na mbaibwe motro la to ata tsoba ko hao. Na baibwe motro la tana bala wenda zangu. Wanashe watru wanga, wanantsi ze famiyi zahao. Wadunga magadra wenda zao. Wanashe watru wanga, wanantsi ye religion, o usilamu. Wadunga ma chrétien, wadunga wanaume. Ma chrétien, wenda wamenye ze esprit wanashe watru walo ma chrétien. Ngapvo video zindji za wanashe wa Komori, walolwa ni ma chrétien. Wanantsi dini wa wadungu. Wadungu chrétien, wadungu za fikira. Mwanama El Haq, ngamrudi nuhambe tsamba karitsudjuwa, on lutte, eka mwanamme nde yamrenga, yamlibère. Écoute-moi bien, sinon mdjo hubloquer we cinéma. Yeka harengwa ni mwanamme, mwanamme amlibère. Yeka harengwa ni makatili, Mnyezi Mungu mwana hatru yatsife. Ngamrudi nuhambi. Ngarirongoa kawa yi mndru nde yamrenga, yandje mwaroha imani yamredjeze. Yeka hadungu mwanamme, mwanamme hamba ibo, mwanamme yamredjeze. Udjuwa kawa yi vraiment, El Haq va au diable bo cinéma. Karimi tsi sudjuwa da. Linu djindru. Emapara wahe wa uye mwana hawo wakadonera ngofo montsi ya roha yatsu woni hata pvasa tsu wone. Rarongowa rangu juzi bo cinéma. Ngau yapvo ngona mbo mdru shaitswa. Hau pvanu ngodjo mana, nosike pvanu ndo warenge mwana wayi, wa utsongo wa mrenda sac de frappe. Hali huzidjuwa dje bo cinéma. Ramba yeka mwanamme nde ya mrenga na mlibere. Yeka hahibwa ni madhiibu Mnyezi Mungu na mwetsi na mu. Ngau yapvo tsu wamba ula babo djindru. Ko mdru tsu wona kabisa we djindru pédophile. Hata tsi mbloqué cinéma yi, yatsungu hamba ulaba na ulaba na ulaba. El haki, el haki. Ngaromba uduwa ke mwana wenge pvahanu Mnyezi Mungu ya mbenu eka dungu mwanamme, mwanamme we ya mledjeze. Mungu adjalie kakadjafa ngo yapvo tsungu na mbwango zitswa. Hau pvanu tsu wo we djindru, udjihantsi kutsongerega wana watiti. N'importe quoi. Mwana wene de mwatsona taroho. Uzidjuwa dje. Inde video ndrongo apvasa utsirongowa rangu juzi, tsirongowa rangu juzi. Haswabu nde mwana woyi. Tsunise mafoto, atsunisa kokwa. Amuhambie wewe tsidji anfani. Mi tsi pvanu wana mafitsi wakodja wana komante mafitsi. Mi tsotowa, ukomante batana mdjo hutowa. Amdjo hubloqué. Watukufu. Mnyezi Mungu nadjalie mna mwana woyi, Mnyezi Mungu ambenuwe, insha Allah. Heze baraka za Mungu na mtrume, hauka sho nde sha rantsi pvanu, sha tsi mwambo wa kiulaba, wa wandru ikao walo marate, walo masinema, watsona hata mbaru kwamba roho. Parce que cinéma tsanu ka si t'es fâché, va la chercher. Watukufu, ngarudjo harumwa ze sujet zahatru. Tsi ndo shanga paso pvanu ngapvo wanadamu ize roho zahao izo ngizo bwe, wafu ze muo, kwatsina hata roho, kwatsina hata mbangu kwamba ubinadamu. Yinu tsi page ya ukaya ngamdjoka uperde wanadamu ni wabloqué unu wasupprimer. Inu Facebook simple. Inu tsi page. Ntsina besoin buwa page, DG page wanadamu wa buwa page. Eka tsikandza djuka tsi buwa page. Inu Facebook ya 5000 personnes, wandjia mu supprimer tsi ajouter wandru wadjina, wamba ze invitation. Ya udjufanya mna mafitsi no tso mtowa. Ngasi pvanu pour la réalité, na usiku no wadzadze hatru, neze taabu za mdzadze yalatsa mwana yatsomwona pendant une semaine, na mwana mshe tso udjuwa nge daho. Fumbatishe makaseti ya madano adodja do komante ulaba. Watukufu wa Jamali, funga djau harumwa sujet ya mwando. Ye sujet ya mwando ngaridjao harumwa ye sujet yahe mwanamshe hatru Mndzuwani yalo iho Mayotte. Ikao mwanamshe hatru Mndzuwani yalo iho Mayotte halolwa ni mwanamme Mmaore. Mdru mbaba. Hauka la plupart wanashe hatru wendji, c'est rare wakololwa ni ma jeunes iho Mayotte. Wotsololwa ni wandru mababa. Haukaya ngwandzao sitara. Ngwandzao sitara na mahaba. Hauka wadjuwa ka shababi yo utabisha yo uwa. E mwanamshe hatru wayi halolwa ni mbaba Maore. Hazawana de naye. Sha e mwanamshe hatru wayi hakana mwana mdzima ya mzaya. E mwana mdzima ya mzaya, wo mna mwanamme. She mna mwanamme ya mzaya, wo mna mwanamme ikao Sarambavi. Ikao ramba Sarambavi hazalwa nge hama mdru mzade. Oui, je perds ni mwanama El Haq. Woyi, wakati ikao, juzi tsifanye message, e mwana hatru woyi yatrawa, ndjaparo mona harumwa message, mi tsi mdji. Djana, juzi mshelo wa djana tsifanye message tsena, yahe mwana hatru woyi yatrawa, ndjaparo ne e bwana we kwamba El Haq ya commente. Leo tsidja tsono ngu commente, ngu tuwe bavure, Mnyezi Mungu nadjaanlie ukaya tsi ndawe. Ntsuhudjuwa, uka ndjaona ze sura zaho, sha ngamvumbwe adresse iyo. Mnyezi Mungu nadjaanlie ka kutsi complice. Ezi baraka za Mungu na mtrume. Parce que je perds, hein. Heli wa hadja pvo tsongo amba ukaya wana pia ngwao sawa, wo tsi motro mtiti. Je perds de toi, mon frère. Haukaya ntsudjuwa we mwanamme, ntsudjuwa mwanamshe, adresse yo ntsuidjuwa. Sha mndru udjo dja pvanu katsu ressentir she ikoza sha mdzadze mwana yatlawo dahoni, ya ressentir ya ukaya woyi mwana mtiti. Sha mba tsongo hamba yasho wo tsi mwana mtiti. Ya Latwif. Watukufu. Ngamdjo hosoma message ikao woyi mbaba Maore. Yalola mwanamshe hatru Mndzuwani. Ikao haza wana waili ndaye ne mwanamshe hatru uwo. Sha hahundru ngapvo mna mwanamme yazalwa ne mwanamshe uwo. Ye mna mwanamme uwo hadjuha mna mdru mzade. Apvasa rizambao ye mwana ngena 18 ans. Ye mwana he mwanamshe Mndzuwani mna mwanamme. Ola mwanamshe hashindi haramba ukaya ye mdrumme hahe ye mbaba Maore wola, ngudongorenge mna mwanamme ola yolala naye. Na ola mbaba wahe wa nkabu. Pvo mdzadze yarambuwa hambiye mdrumme ya ukaya ngamrambuwe zo ufanya uziya, sinon ngamdjo hu balance, ngamdjo ushitaki. Ola mbaba hambiye mdrumshe ya ukaya ngamdjo huwa. We Mndzuwani mi Mmaore. Wenda hunikaza ndrabo hau univumbuwa ngamdjo hutimizi. Ye mwanamshe hatru Mkomori Mndzuwani. Hari ndrwendra huka ngudjuwe mdrumme hahe heli yahe kadja subuti ya bwe hanyo ya ziheza. Sha ngurambo ke mdrumme hahe ngudongorenge mwana hahe mwanamme. Yo mrenda ziyo. Emana yakaudja djana biye hindri apvasa rizambao. Harumwa maha na maha, ikao hakamuhara. Ye mwanamshe hatru nge Ndzuwani. Hanambiya Thuram, utsivumbuwe mdji ikao mukaya iho Mayotte parce que wandru ngwadjo udjuwa e mwanamme uwo. Thuram utsimvumbuwe dzina, tsamba mi tsivumbuwa mdji mi kavumbuwa dzina. Eka tsamba Mayotte, yo ndeli kamudjo hamba Ngazidja, tsamba Ndzuwani, tsamba Mwali. Watukufu. Apvasa rizambao ola mdjomba Maore mbaba, hadungana ne mna mwanamme ola, baada hatimizi 18 ans, ngwao hunu Farantsa wawaswili Marseille. Iyo nde pvahanu ye mdrumshe ye mdzadze hatru mwanamshe hatru Mndzuwani uwo, yakamba ngamwambiyo Thuram. Ndapvo mdrumme yalawa iho, naye nge prêt yaseza he Ndzuwani. Tsimwambiya ngawe prêt weseza ho Ndzuwani katsifanye message. O wakati ye mdrumme haho yakaya pvo ndaye ne mwana. Tsuka hubale wana husiza ho usi Ndzuwani hunipara hunambiya tsambe message. Sha uhantsi hata urenge mda na maha mindji haka djumwa urenge mwana he uwo mna mwanamme uwo yo mrenga sac de frappe ya mrende mdrumshe. Hata pvasa, ye mwana hatimizi 18 ans, ye mbaba hambali ya hudja hunu, wadja za hunu métropole, hunu Farantsa, ndo wambo ngo nambiyo. Tsimlaumu mbapvi ye mdzadze. Sha ngami namba pvanu ikao natsudjuwa namlaumu hukaya mdzadze hakauramba ke mdrumme hahe, il est capable à tout. Ngamrudi nuhambiye bo djingu. Ndo mdru hazi hama ndawe. Hubaliye mwana wahe mdrumshe haho. Mwanamme, ikao huka udo mrenda mdrumshe, olala naye iho Maore. Huka umbaliya ili djo uhundre accès libre, ya udo mheya haina usiku hunu Farantsa. Hari ngawe Marseille, muka Marseille mi Thuram. Hari we violent, essayez de venir me chercher, moi. Essayez de venir me chercher. Djindru hama ndawe utsuna hata imani. Urongo mwana haho wa nkabu wo mrenda ziyo wolala naye mwanamme. Kutsuri ye adhabu ya Mnyezi Mungu. Ndo mdru hazi hama ndawe. Iyo tsi twabiya rayiwona na Wamaore. Wamaore kadja waparo wona hadisi hama ndiyo. C'est rare kwaishi yambwa mbaba Maore ye pédé, jamais. Leo handani nzishiyao. Leo handani nzishiyao. Halafu mdru hama ndawe uhundru le courage, urenge mwana he mdrumshe haho, mwanamme. Umbale udja hunu Farantsa ba hundro udjo kana accès libre. Udo lala ndo naye haina wakati wandzao ya Latwif. Haina wakati wandzao. Mnyezi Mungu naripvwene shari sho hu wanadamu ikao watso udjuwa, hukaya hunu wadja wapvire harudi walawe. Watso udjuwa ka hunu wadja ngwadjo ulawa. Sha mdru mdru hazi bani haho, wapvuha harumwa ye ntsi ya Mayotte, ulole mwanamshe Mndzuwani, mzaye wana waili hata wararu, Ukane mwana wa nkabulu ya bu mwanamme, urenge mwana wo rangu usiku. Rangu hale utsongo mrengo mrenda mdrumshe na wo mwanamme. Mwana akabu haho. Finalement ye mdrumshe ya rambo ya hwambie hwambe ngodjo muwa, humbe hanywa. Ye mdrumshe haka muhara. Apvasa ndzamba uhutlawa hubale mwana mwaswili Mayotte, hunu Marseille. Ze fikira zaho pia ngwandzo bale mwana, hari mwende harumwa mdji tsi ukokana wa Maore, hari Angers. Iho ndo mahala ni wandzo mbale mwende mwaenshi. Apvasa ndzamba nganyi Marseille. Ze mbio zaho zontsi pia, ko wandzo mbaliye hwenda hari Angers. Wende waenshi nda wene mwana uwo iho. Urantsi mdzadze hahe Ndzuwani wende mdrumshe haho. Humrantsi zana wana ayi Mayotte wende mdrumshe haho. Humrantsi zana wana Mayotte. Hubale mwanamme ye mhuu. Hudja hunu, ani, spécial ili udolala naye. Spécial ba hunu Farantsa ngapvo sharia yatimizi maha mwanamme kuna ufungwa. C'est vrai hunu kuna ufungwa. Sha wallahi ze hitima ngazidjo wana nawe. Ze hitima ngazidjo wana nawe. Haukaya ngofanyo mbani kwamba duwatwi. O usilamu wahatru ulaani. Finalement wo mwana haho wa nkabu. Mwanamme tsena. Humba ibwe ya nkili, humtowa iho Mayotte. Humbala udja hunu Farantsa. Ngodjo uyenshi nda wena mwana haho mwanamme. Wamlela. Watukufu. Ze sujet zo mbili za leo za usikitifu. E ya pvili ngedjao. Ha utimizi watukufu, parce que déjà, shitswa ngashimtabishao, hasibabu nde ze ndrongoo wizo, ntswandza nikemle, ndo mwambiani ya ukaya narombe ze dua, narombe ze dua ba haini zirihundrao harimwa entsi yahatru, na haini zihundrao e masiwa, inu mbuda Mnyezi Mungu ariremao, haukaya wanadamu ngwao wapeu, kwatsufikiri hwodjoka hwenda, nasi ngadjoka eka karitsuzamba, Mnyezi Mungu djoka harinika punition nkuu. Sha mana Mnyezi Mungu yarihantsi hata apvasa, ndapvo ika ze ndrongoo ngarizilaaniyo, baada ngazipvirao nayi. Mwanadamu hama ndoyi. Mdru mduhazi ushonga. Mwanadamu wa peu. Twabiya yo ndjaparo wona na mbaba Maore, mbaba Maore yo ulola mdrumshe hamwandza mwandziza. Sha c'est rare wishe mbaba Maore yeye pédé, c'est rare. J'ai jamais entendu ça. Jamais entendu ça, moi. C'est la première fois. Honte à vous, honte à toi, mbaba daba. Djindru hama ndawe utsuna tamba ankili. Urenge mwana he mdrumshe haho mbaliye, juste udo mlala naye na wo mwanamme. Uka uzifanya Mayotte mdrumshe haho harongoa humenaso amba ngodjo muwa yafe. E mdrumshe kadja subuti yarongoa. Apvasa nge prêt yaredjeyi yende zahe, eka ndo andza uredjeyi. Wala eka ndo andza uredjeyi Mayotte. Wambe ngodo wamrende nayi. Wallahi ngaridjo uhafishe, wandru pia ngwadjo uhulaani, rawa Maore, ye dunia ngedjo uhulaani, hauka ngaridjo hamba wende mbaba Maore, ikao yarenga mwana wa nkabu wahe, yamrenga tsongo mrema shadingo, na ulala naye yamrenda mdrumshe, ngaridjo uhafishe. Wallahi na Mnyezi Mungu. Hauka e mdrumshe nge mhara ngudjo kaya ngudjo mrenda nayi ika ngwende Mayotte. Nawe mdru mduhazi. Ngawe Marseille. Cherchez-moi. Cherchez-moi. Ba hari wewe voyou bo mbaba mwandza shonga. Hari we voyou. Vas-y. Nguni para mwe numéro hangu be mahala nulio ngamdjo hudjiliya. Ho mahala nulio mdru mduhazi hama ndawe, wa peu hama ndawe. Hari pvanu we voyou. Nde mana warenge mwana he mdrumshe haho wambala udja hunu. Wamenase mdrumshe amba ngodjo muwa kabu we hanywa. Wahana kaza ndrongoo kutsuzifanya. Wasapvo wabale mwana udja ule hunu Marseille ndawe naye. Wandzo mbale mwende mwaenshi Angers. Wallahi na Mnyezi Mungu eka we mwanamme nipare numéro hangu. Ngamdjo djo mahala nikao ngodjo kaya. Ndje nihukorije. Hauka mwanadamu wala hitima. Urenga mwana wadjo mzaya mwana he mdrumshe haho mwanamme, wamrenda uka nde mdrumshe, warantsi mdrumshe na wana, wabale mwana udja hunu manga, udja uyenshi ndawe naye. Finalement hari ngombale hwende Angers, wende waenshi Angers ndawe naye. ngarilawao harumwa sujet iyo. Parce que ça fait mal, wallah. Ça fait mal. Sha izo ndjo kwandza nuhambiye. Miadi nahunika. Yeka ndo handza ye mdrumshe waho, wambe ngo mdérange, hau mtabishe, ngamina mafoto yaho, ngamina ze ndrongo zaho zontsi piya. Oze. Oze. Watukufu, ngaridjo harumwa sujet ya pvili. Sujet ya pvili inu, ini sujet ya udziro. Wakati kao ihadisi hama nda inu. Pareil, sha ndo ukaya foti ya mdzadze ne mwana. Mwanamshe wahatru yaenshiho Mayotte Mngazidja. Yalolwa ni mwanamme Mngazidja. Wakao yenshi iho Mayotte. Ye mwanamshe hazao wanahe, e mwanahe mhuu wa nkabu ngena 17 ans. Halolwa ni mwanamme Mngazidja wazamba iza wana. Wazao wana wale mwanamshe hasi Komori habalo wana hahundru namna she mwanahe mhuu uwo ngena nationalité. Halawa yapvo hahundru namna hata hadja zahe hunu Farantsa nguyenshiho Paris. E mahaba yahe ne mdrumme wahe kadjadiwaze mdrumme. Hafanya namna mdrumme wahe baada katsina kartasi, ile mdrumme wahe yadje hunu Ulaya. E mwanamshe ola ngena mwanamme wahe, uwo hazalwa harumwa entsi inu, hambiye mwanamme wahe ya ukaya, nike ye carte d'identité yaho, nipveshe mdrumme wahangu yadje. Ola mwanamme wahe kadja haraya. Harenge carte d'identité yahe, hanike mwanamshe wahe, haipviha Mayotte. Ola mdrumme wahe haipashiliya udja hunu Farantsa. Omsafara ukiri. Udja hunu Farantsa, ye mwanamme nge yapvo, hamitsi ye mwana wa 17 ans, wahe mdrumshe wahe, baada ngwao pvwadzima iho Paris. Baada mwana yalo ne grossesse, mdzadze hazidjuwa. Uke mdrumme wahe nde yamitsa. Mdzadze hazitsatsaza katsuhandza zidjulihanihe. Mdzadze hazifiniha katsuhandza zidjulihanihe. E mwanamme wahe hadjuwa ha ukaya ye motro hamwambiya ukaya je suis enceinte, na we yanimitsa papa hangu. Baba he wa nkabu. Ola motro hamba dje. Ye motro hendo dahoni. Hazidemande, ola mwana hazalwa hunu 100 000, hazidemande. Ola mdzadze hazihana. Hamba ye mwana hahe ye hanywa. Hamwambia kutsina droit wa utowa ushahidi. Ndaye hanywa. Ola pvalahe, ola motro lazalwa hunu hende hawahi hawana na shemedji wahe. Hareme shemedji wahe makode, ho dahoni. E mwanamshe hamwambia, iyo tsi problème yaho, wewe nde mwana hangu, wewe nde mdrume hangu. C'est pas ton problème. Roho hangu wende zaho. Ola mwanamme wahe, hantsi miadi ya ukaya, ndami hau ndaye, ntsina udjo haho, sha eka tsimhelelea ba ike ndo pvondze ngamdjo mwelimine. Mwanamme wahe kadjakana tashu. Ika obligé yanipare. Yanambe hadisi ile yarendesheha. Hanambe Thuram, mi nde natowe carte d'identité yahangu. Thuram, yende hata koko hawo, nano walo Komori, wanipara, harumwa WhatsApp, waneleze hadisi, ngazwatukiyao, ngazirisao, wadjihundru, ha mfami, wamanya we mdzadze, uwo walo hunu, wamanye mdzadze woyi, ha ukaya mdzadze, katsutowe mdrume enda zahe. Na katsuenda towe grossesse. Ha uka grossesse, ça étape dans les 4 mois, 5 mois. Sha ngwaona idée hari ngwandzo watowe. O udziro nguwo dahu bo watukufu. O udziro ndo ukaya weyi mdrume nge yapvo. Mdzadze ngwandze mdrume wahe, nguhontse mdrume waho, wamrenga, he carte d'identité yahe mwanamme waho, yadje, ulo ndawe naye yapvo. Yarenge mwana waho yapvo, yammitsa, yalala naye, wazidjuwa, warambuwa, wadjuwa ka ndaye. Ngotsaha we mdrume yakentsi yapvo ye mwana dji yazaya. Mbaba he mwana papi wahe. Ngawe na roho, mdzadze hama ndawe. Kutsina hata hikima. Wayelewe réalité ne vérité. Ya uka izo kazirendwa. Wo tsi mdrume, isho shani, iyo nuhusi, iyo shetwani. Sha nguhentsi mdrume uya pvo dauni, yapvo hata wao ya wazaya, walo watiti ngudjo wakantsi. Hata wao ya wazaya, walo watiti ngudjo wakantsi. We tsi mdru akaubidi wambe ngumuhontsi yapvo. Ne mwana mmaho hamba nge prêt yende prison. Yapvo mdru mmaho natsi paro fanya hazi. Natsoko salo. Haukaya hamba eka haroha hamono ndziani, ngudjo muwa yafe. Kana udjo ende yafanye plainte. Wakati ikao yakaubidi yafanye plainte mdzadze wahe mwana. Mdzadze wahe mwana hamba c'est pas vrai, c'est pas lui. Ikaubidi yafanye plainte ke mwana nge contre. Ye mwana déjà mdzadze wahe hasa mbaibu. Harudi ha change idée hamba tsi papa hahe tsi nde ya mmitsa. Yapvo kapvatsi mdru adjo koshinda ya coincer. Ye shetwani isho, ani ho ucoinceha, ndeka, woyi mwana mmaho hambahatisha hamcorriger. Haukaya hamba ngudjo muwa yafe. Hamba turamu wallahi na Mnyezi Mngu. No mbahatisho ndziani. Kana uredjei ngamdjo muwa. Ngami prêt nende prison. Yo nde heli yazamba. Sauf ka humbuliya humtowa dahoni. Yapvo mdzadze hama ndawe. Mdru mmahaho. Yahulola Mayotte. Yahundra ne mwana uwo. Mwazaya wana. Wafanya tatu putu baada hudja manga. Warenge e carte d'identité yahe mwana mmaho. Wambeshe mdru mmaho. E mdru mmaho yapvira pasha yahadja hunu Farantsa. Yadja yarenge mwana ya mmitsa. E uwo mdrume akaubidi yake yapvo. Ye uwo mdrume akaubidi wambe uwo mdrume hau yo shetwani. E uwo mdrume hau shosho ngaipasi. E uwo mdrume hau yo nuhusi. C'est mon mari, wenda baba ho wana hangu, mbaba ho wana ho, c'est vrai. Sha harenge mwana ho mhuu hamli. Harenge mwana ho mhuu hammitsa. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Badi wena roho. Halala na mdzadze, halala ne mwana. Hamitsiye mdzadze, mdzadze ngena wana. Hamitsiye mwana, ngena wana nde na mdzadze yapvo. C'est honte. Ye famille wahumaniya. E mwana mmaho hahumaniya. Wanadamu wontsi piya ngwahulaaniyo. Ye famille ya. Nguhontse shetwani isho. Wo mwanadamu wa turamu ngomenyo nikahi, yo tsi nikahi. Yo hambwa ndola fantôme. Yo hambwa ndola bizarre. Yo hambwa ndola shetanique. Mimi ze djiro hatwe mwanamme wo ndjo mwelimine. Djo ulole mwanamshe hangu. Uzalwe ne mwanamshe hangu. Urenge mwana ulo pvala. Ummitse. Ido hamba mdjo kauhantso dahoni. Wallah. Ndjo hutimizi. Ngamrongozo mwana, shababi hama ndawe. Djuha udjitapiliye utsibaki dahoni. Djuha utrawe mdrumshe uwo wende zaho. Beke djastahiki ubaki dahoni ho. Yeka hubaki mwana mmahe uwo ngudjo huwa, wanazalwa pvanu kwado calculer. O wanazalwa pvanu kwado waza. Iyo nde mana mimi ndjo uhambiya, djuha utrawe, baanda hupvitsi kafa, udjitsahe. Même si, wakati djo utrawe djo mkinishe mdrume, e mdrumshe haho, wo nde wakati adjo amba ngodo afanye plainte. Hauka e mdrumshe hari nguhandzo. Wo nguhandzo shetwani. Hauka hari mdrumshe rawe nyima zetwani. Djuha utrawe bo shetwani utsibaki yapvo. Djuha utrawe. Ya Latwif, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arengeze ze roho. Mnyezi Mngu arinike yaritowe ze zahawa za kimbe. Oh, ngariwonao wana wa 10 ans. Mwana wa 10 ans Farantsa weyo udjaya. Mwana wa 11 ans Farantsa weyo ukana minyama. Mwana wa 12 ans Farantsa weyo ukana barrière. Yo ukana Burundi. Yo ukana piya. Sha ngedjangwa uzulu baada mlihitima kamtsishinda mwastahamili. Hunu Farantsa mliyo, ngapvo wazungu, ngapvo ma Africains, ya toutes les races, ngwahuzao 20 euros, 30 euros ngodjo henda wareme, ngodjo henda Burundi. Zabani mtswenda mwarenga wao. Zabani mtswenda mwarenga wao. Ko ngwao hunu ngwahuzao, ngwaono wayi. Mdafana yo ujere. Mdafana wahatru yo ujere. Ngenawo. Wo mdafana. Mdafana wahatru. Ye mwanama Mdafana, ye mhu wangu Mdafana, yo wajere haina usiku. 20 euros, 30 euros yo henda. Hawarenge. Epvanu nyi mzulu, mshindwa. Mdafana hamshindini. Kamtsutsaha ze 20 euros ne ze 30 euros. Mwenda mwadarenge mabanati ya maruru yalo mwandzani mwa. Sha ngamrenga wana watiti wana hanyu mwadjoshinda mwazaye. Mwafanye violence. Pvanu zinu hitima haudje. Wanu wali hitima wanu kwatsi wema. Haina 19 heures, 20 heures, wahenda harumwa ze arrêt de bus, wahenda kana be réforme, ngodjo wahundra wakantsi yapvo piya, mabanati mankudu. Pvanu nyi mrende nyinyi. Halafu mzade woyi yasubuti, yahentsi shetwani hama ndisho, yarenge mwanahe, yamzaya, yammitsa. Yamuhentsi yapvo amba yo nde mdrume hangu katsulawa pvanu. Yambiye mwana ka t'as pas le droit. C'est mon mari, utsirongowe tsena. Yeka udjo dja pvanu utsikubali hwamba tsena. Indize mwana ha ferme. Nguriyo mdzadze hahe. Nyi mwamba hitima katsuwana nguwano. Hitima tsi mpaka mdru yalale yafe. Hitima tsi mpaka ule mwana le beni la jamrada liho ndziani. Hitima tsi mpaka ule harumwa avion udjitowe harumwa avion udanguhe. Hitima tsi mpaka wandru wadjivurize harumwa pare ya train. Hitima nda zinu. Ndo ulola mdrumshe wa mahaba na nyandzo, yalo na Burundi, yadjo uhudjiviza, ulawe mdrumshe wende warenge mbe shungani ulale nayo. Hitima ndapvo udjo kana mdrumshe haho, haina masihu, udjo kahandza, ngodjo enda Burundi, ulawe yapvo wone mna mwana wa 12 ans, urambiye wende mdunge wende wamviole, iyo nda ila hitima. Hitima ndapvo walole mdrumshe haho, mlo yapvo, ulo na accès libre, samahani ba ngamwandzo nambe kalima ikao kana mdjipviyani. Haina mwanamme yalola, pvala ngena mba kwamba mbwiwi. Yeka ramba mbwiwi hawala mri wa Burundi. Haina masihu ngudjo djuwa yaleheli wakati yandzao. Iyo ngiyo sawa ka huwala mri wa mapomo la kuruni haho. Haina wakati ngodjo ngale pomule. Bahi haini yalola wo hawala mbwiwi, baanda hawala na ndo hule mdrumshe. E mdrumshe haho nge pvala. Yo ndzima, zo ufanihana. Ndiyo wiyo, o muhiso mdzima. Ngodo urenge mwana ule. Iyo hamba hitima. Hitima. Weyi ngwambo ushamfu. Ya Latwifu. Ya Rabbi. E mdrumshe haho ula ngawe na accès. Haina wakati udjo kahandza. Ngondo warenge mretsa. Idje ihuzingamanye, ihudhulumu. Watukufu, ngarambiyo mwanamshe woyi, ya ukaya, wallahi na Mnyezi Mungu. Re malaika, ra Mnyezi Mungu, kwatsi radhi nawe, ro wanadamu, wahulaani, ha ukaya, wo tsi mwanadamu yakaubidi, umuhetso dahoni haho. Mwanadamu ikao, wo nde mdrume haho, waenshi maha na maha ndawe naye, Mayotte, walawa wadja hunu Farantsa, warenga ye carte d'identité yahe mdrume haho, wahe mwanamme haho, wapveshe mdrume haho iho Mayotte, yambitsa, yawasili hunu Farantsa, wapvira mezi na mezi, yadja yamitsa e mwana haho wamzaya, huzidjuwa ka hamitsa, huambiye mwana baye hanywaho, utsizirongowe, be mdrume ngo mwandzo, e mdrume nge yapvo, nguono douleur za mwana ikao mwana mtiti, yalo na grossesse, ne mwana ngena 17 ans. Mdzadze ngawe yapvo yo ndziya wapvira. Ngurambao ka grossesse ya 1 mois, 2 mois, 3 mois. Yo na ndroso wakati ikao yo urapvisa. Mdru urapviha, mdru kana ulemevu. Ye mwana uweze tabu ya zihundrao. Tu trouves le courage ya wone mwana haho yalo harumwa sa tabu na mashaka, na pvala le buzi dume likantsi. Ngala ngalo télé. T'as pas honte, une femme comme toi. Mtowe le djinu lende zalo. Mtowe. Merci beaucoup, Youssouf Mdjanahir. Mtowe. Sha kedjaka udjo nde mdrumme hangu, we nde mdrumme hangu, ye nguhoneso hindru, kwe isho yakauhonesa hashonese mwana. Isho yakauhonesa watsonge ankili ya trawa, hapartage ndaye ne mwana. Baanda hapartage ndaye ne mwana, sha hatriye mwana mnabi. Ya Latwif. Badi utsitsa motsi hufa. Badi utsitsa motsi hufa. Ngono yo djoka ke mdrumme haho kahaka harenge mwandzani waho kabidi wambi dégage. Parce que t'es infidèle, tu m'as trompé. Ngero ambe, ye mwana wazaya. Ya Rabbi. Litsidjo fanya bêtise na hitima. Litsidjo fanya bêtise na hitima. Watukufu, j'ai pas beaucoup de choses à dire parce que je me sens mal. Amdji she tswa shangu shi dépensé ha. Hasibabu nde ze ndrongoo mbili, ze sujet mbili zinu. Mdru ngono ka ngapvo wanadamu ikao wakazi wa sura za ki wanadamu, sha ze roho zahao wo zinyama. Ze twabia zahao zo zinyama. Mdru djuwa haono mwanamshe ufikiri mwanamshe wo, woyi mdzadze. Woyi mdru wa kweli na pvale roho yahe halawa hayani. Yuswa ni mdzadze woyi, woyi halawa hayani. Woyi halawa hayani. Hutsorenga mdrumme ya mitse mwana, mwana lona grossesse mlo ndani dzima ngotse mdrumme wo yapvo, hau kabidi mwambe dégage. Ikabidi pare polisi dje imrenge. Iyo nde yabidi, umpuliye polisi. Sha hudjidzihi, hubaye hanyo, hudaza, ngamwandzo. Sabu ye courage. Pvo yakapvo mwanamshe ngodjo hundra courage utsuliye mwanamme wo ze nguo. Ngodjo hundra courage ubuwe zungo zaho unike mwanamme uwo. Upartage ndzima ndaye ne mwanaho. Haukaya, mi ngamwambo ye mwana ye tsi mwema. Hauka kaye mwema, kadjadjo kubali umbaye hanyo wambe ya tsirongowe. Yawe mwana ye mna dada. Yawe mwana ye tsi mwema. Yawe mwana ye akili yahe ngiyo ntsashi. Watukufu, je suis tellement désolé. He makalima nayamba pvanu, ikao makalima, ikao ngayendao na utshafu mbapvi. Mais je voulais montrer, nindje mbapvi harumwa fiki, ronese wanadamu wanu ukaya mdru nado kina ya nesha hahe. Utsizulu we mdru ikao ngawe na mdrumshe. Utsikane mdrumshe hondani, na pvala ngutsoangalia ola wa mweberge. Utsikane mdrumshe hondani, na pvala ngwangalia e mwana ho wa nkabu. Utsikane mdrumshe hondani, na pvala ngutsongo rudja ya Latwif. Namna nde miracle iko ukaya. Ko zo sawa, zo sawa. Ye mdrumshe waho kuna ufungwa hasibabu ndaye. Sha wewe ngodjo fungwa. Honte, honte, honte. Ma sœur, honte. Maman, wallahi na Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu katsiradhi nawe. Ye conseil ndjo uhunika. Towa le buzi dume la mdji ho dahoni ho. Ba wanadamu wahudjuwa, wadjo uhulaani, na pvo wadjuwa ude fami. Towa le buzi dume lilo ho haho. Ba ye udjo djuwa ukaya wende yamitse mwana haho. Na wende mdrumme haho ngedjo unuka nayi. Ngedjo unuka nayi. Hata. Haukaya mwana ulo na 17 ans wo ngena akili yahe. Hauka wanazalwa Farantsa wo majeni. Wo undja akili haraka. Yapvo rangu yakubali mbaba yambaye, mdzadze yambaye hanywa. Yapvo ye tsi mwema ye akili. Ye tsi mwema. Yapvo eka ye tsi mongoli. Hau yeka ika djadja na retard. Hau kadjadja mwade, idzima yapvo. Mnyezi Mungu narihifadhwi, ngamtowo numéro hangu. Wake wadzadze hangu na wanashe hangu. Wapare pvanu. Waonese utukivu ye mdzadze woyi. Mumwambe makalima. Yaishiye message ni ya ressentir. Yaelewe. Ya ukaya. Hewe. Ngoziono na nyongo sha maudu. Ye mwana woyo zalwa hadjuwa ukaya eya mitsa mba yahahe. Ya mitsa mdzadze hahe mba yahahe, iyo ngedjo uka ndziro. Iyo ngedjo usone nayi. Kuelewana donesho ngayi pasisho, wambe ho polisi, hau wamtowa enda za 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Hayini wandzo na pare ya participer. Re sujet inu, re sujet ya mwando, hauka izo sujet mbili zilo na usikitifu. Eya mwando mbaba Maore, yasa yapvo izo yafanya, hafanya ndrongo za upulivu shao, hoenda yarenge mwana wahe mdrumshe wahe, mwanamme yado mheya, finalement yambale udja unu manga. Ba hundri yadjoka ne accès libre. Eya pvili, mdjomba hama ndoyi, yarengwa ne mdrumshe wahe, ha pièce d'identité yahe mwanamme wahe, baanda wende mdrumme wahe, yazawana nde naye, yambale hudja hunu manga, hombali ya hudja hunu, e izo yafanya hindri. Izo yafanya, hasi yapvo haono ya ukaya, vaut mieux yamrenge ye mwana he mdrumshe wahe yammitse, finalement ye mdrumshe hamuhantsi hamba woyi nde mdrumme hangu nimwandzao, katsula dahoni pvanu. Na mpare, na heni yadjo kandza ya pare. Reka udjo kandza pare Messenger, reka udjo kandza pare appel normal, ye numéro sa tsitowa, eka mdru apara Messenger, yapvo appel normal, na watsipare, na wantsi ate Messenger, ya appel ya Messenger ihisi. Ngamina besoin yaheze fikira zahanyu, wanashe hangu, wadzadze hangu, haukaya wanadamu warenge dunia iwababaisa, warenge plaisir ya dunia, ndo waenda mbioni yo, wadiwaza iho ridjoka hwenda. Ya ukaya we mdru ulo na mdrumshe, nguhafiliho wende harumwa arisa sanyao, na ye ndzia yetsoka ndzima, omdjipvo wo mdzima. Ngo wendo pvahanu nda para naibu, na apvo ngizo mo ndziani, ngazendao mbio, haukaya owadjeni ngwazihuzao. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, hayini mwanadamu ikao ulo na fikira, hau ulo na pendzo, yadomba Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu amsitiri. Hauka le pendzo linu likantsi djumwa wanaume walo na retard, djumwa wanaume wala hitima, djumwa wanaume wazulu. Wazulu, yo nde mana rikao ngaridjo uhamba, ngaridjo mwambiani, na mpare ha windji, mparticipe, hayini mdru ulo na hikima yatsange fikira. Salam alaikum. Ngaradiso da sinando enga wenda hu mtukufu. Oui, salam alaikum. Alaikum salam. Wami David Ivan Châteauroux. Ah, merci beaucoup. David Châteauroux, warushiliya mtukufu. Oui. En fait, si nunga direct uifanya wao. Merci, mon frère. Donc, par rapport ya mtru baba uwa mana adhulumu mwana kabwa. Ewa. Effectivement, mwananyahe wa mdzadze, mwananyahe wa mayahe wa mwana u. Au famille yahe ya mtrumshe, wana droit ya uposer plainte. Mana mwana mfano rasa a mineur. Ewa. Donc, na hika kweli, ifamille, wasuvendza umwana, au wasuvendza wafanye solution. Solution ya ukamba na valahi, ana mbubwe valahi pvendze, mana wasundo diti ya shoga. Wawa. Mana wadjijiji wa mwenyewe déjà, hein. Be solution, atsodjo ende sirikalini, enda poser plainte, mwana wahe, mana o mwana wahe. Naye encore mineur. Wa. Mana watru washe wanu, wahenda tawangia, warenge ushonga wokiza umbeli, woka waono kawakia. Vavo mdzadze waye mana kasubutu afanya shitru mabe iyo, asona mba mtrume wahe ula mvendza, ukatsomona wala katsomshuhudia. C'est vrai. Donc, solution ile iyo kama simple. La famille, banda zuwa hodzao, au tajirani wona mba zo, msimtambisha, ana droit ya uposer plainte, si mwana mtoro sa a mineur. Kapara ta vahani. Merci. Mana zila kana 18 ans, mane umvinga wandru wamrongole, yule yatsoka na mwana tashaushi mwana fa, pera sa mwana sa a mineur, na ikatrongo za kweli sioneshea, unu Farantsa. Wa testa deni na analyse sofanyilwa utu, mwana fa kweli hadisi. Kwa solution nde iyo. Mashallah. Iyo nde yangu nakotsaha ni participer wa. Marahaba mendji mtukufu. Fikira ndjema. Apvo ngarudjo kaya ye mwana mahe wo nguridungo. Inshallah, mnadjali kaishiya fikira iyo, inshallah. Inshallah. Watukufu, nampare ye numéro 07 48 45 19 33, 07 48 45 19 33. Mpare hanyu ntsi piya, ili mparticipe, rihundre namna, ili ye mdzadze woyi yaelewe ya ukaya uwo tsi mdrume wa mdru mhatsi, hau mwambe mdzadze woyi ukaya yapvo shonga shimdungu, ni shonga shidjo mdunga hata kaburini, s'il s'agit comme ça. Ili rionese utukivu hasontsi piya, mdru adjina yalona ye tension, mdru adjina yalona ye fikira, yadjuwe ya ukaya, un jour wozifanya, tula Mungu djodjuwa. Nozifanya ngawadjodjuwa mdru wa fami ya zambi. Ili wanadamu waziye le pendzo litsona hata faida, djumwa utsoredana nayi, ili haupatsa naibu. 07 48 45 19 33. Ye numéro ngiyo yapvo, nami tsitowa accès nyi mdungao mlo Messenger, mdru ngudjodjuwa yapare harumwa Messenger, ili ya participer. Ngamwonao ukaya comme d'habitude, nganyi ma faible hopara. 2 minutes aro kwadja para, ngaridjo uziya, ronse ukaya, rambie mwanamshe woyi, ha ukaya déjà, ngasina mwananyasi yapara pvanu, yatowa fikira ukaya, même nde mwana mmahe, idjo mkinisha ke mwana mmahe uwo. Ngudjo ukaya, idjo mkinisha yende yafanye plainte. Sha, naridjo ya ukaya, mdzadze hasaba ibwe ye mwana, ye mwana haharaya ngwambo mbaba tsi nde yammitsa. Iyo nde fikira ye mwana yatrilwayo. Sha, izo zontsi piya pvo ufanyishiha ADN, ili wandru wadjuwe vérité. Mnyezi Mungu nadjaanliye rike izo rambao, o wandru ngwaishiyao. O wendji walona ze fikira yahandza zifanye, watsizifanye. O walona fikira handza wazirende, watsizirende. O wazirenda, Mnyezi Mungu yawapvenuwe, ili waziye wahundre punition, ili watsudjo zifanya tsena. Mdzadze ngawone mwana, etwamaa yaho nde mwana haho. Ngerambe mdru wahundra bahati yazaya mwanamshe. Ye mwana haho yarendwa naye ni mbaba wa nkabu, hau mbabahe mwenye humzaya. Subuti ulwite, uzilaani, uzambe, ba wallahi, uyo nde twamaa yaho. Eka hurantsi mwana haho hangamia, maude mwana haho, ani ngudjo huona kawe adui, hauka ngaronao wendji wadhulumiwao, watimiziyo maha wadja wadjidailia, hau wazirongoa harumwa réseaux sociaux. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, haini mwanadamu ulona fikira fantôme, hau mdrumshe ulone ewanahe, hau yalone mwanahe, yadodjuwa ukaya, mdru natsitsawe mdrumme, shonga ipasi, raha ne mwana ikao humzaya. Na mtrundo wano malahoni, na mtrundo wana izo wafanyao, na mtrundo wandru wa umahani, reka mbaba yazaa mwana, ukaya ngapvo wababa wazao wana warengo wana wali. Iyo kamtsi wadjeni ngamzidjuwao. Zifanyishiha Komori, zifanyishiha Farantsa pvanu. Rimwambeni ya ukaya, narifanye, naritunde, mbaba wazaye mwana, ye mwana alo mdru wa mararu, djuwa heli undjiyo fukoni yahe mwana. Utsitso djivurizo fukoni, na udjoke mwana haho nge mdru wa mararu. Ye mwana haho hatimizi âge. Djuyenda umundru hawazi, wadjo excité ha maudu, wadjo handza ndo walesha. Mbaba ulona mwana, hau mbaba wa nkabu, ngawo haho, ye mdrumshe haho ngena mwana mdru mduhazi. Djuwa heli waproche mwana uwo. Ba ngedjo mkinishe mwana ngu huyengo katsuhandza, yende yaho kazi ndrabo yambe mbaba hangu hanikomea, hau mbaba hangu hanifanya djao. Izo nde ze conseil rakao bidi rimnikeni, nyi wandru ikao mli hasara, mli hitima, kamtsushinda mwadjicontrôler, hasibabu shahawa virus, shahandza mtseye, watsina ufikiri ze danger. Hata mpaka leo watukufu, ngarimbushilao ni heri na baraka na unono. Mnyezi Mungu adjaanliye, mdzadze woyi, yalaani shetwani, yadjuhe, yatrawe, yatsahe namna yatowe eshetwani inu hodahoni, haukaya uwo izo yafanye muhuu, baada hamhantsi, ngudjofanya hata watiti wabaki, iyo ngiyo obligé. Iyo sûr et certain ngudjozifanya, owabaki yapvo walo watiti, owahe yawazaya. Hata mpaka leo yapvo, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mungu aridjaanliye eza heri. Mimi eka tsi indexé mwanama, mi hwandza hoziya nitsahe samaha, mdru atsidjofa ha djudi, hahandza yakane roho mbi na mwananya, haini mdru ikao tsimkosa pvanu, tsamba kalima lamtabisha, hau tsamba makalima, yenda nayi ngamwandzo swamaha, hauka si wanadamu, sha ndo ukaya naritunde, ritsipve nafasi, watsike confiance, naritunde haukaya yatunda, wo handza yaziye mbi. Hata mpaka leo yapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah.